Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yallovsun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hep çöpe atıp da ziyan etmiş olduğumuz kabuklarla mükemmel bir yağ yakıcı, öksürük giderici ve bronşlarımızı açıcı, nefes açıcı özelliğe sahip mükemmel bir tarif hazırlıyorum. Şimdi şöyle portakalımın kabuğunu soydum ben. Beyazlarıyla birlikte olacak arkadaşlar. Ben böyle size örnek olsun diye gösteriyorum. Ya da dilerseniz sadece limonla ya da yarı portakal kabuğu, yarı limon kabuğuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde hangisi mevcutsa. Ben şimdi öncelikle burada bir portakal kabuğu var. Bunu yarısını şöyle küçük küçük kesiyorum. Portakal kabuğunda ve limon kabuğunda biliyorsunuz sitrik asit var. Bu da zayıflamalarda kullanılan bir malzeme olup bolca miktarda da C vitamini olduğu için bizim sağlıklı bir biçimde kilo vermemize yardımcı olacak güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Şimdi bunları küçük kesiyoruz bu şekilde. Bundan sonra çöpe atarken bir kere daha düşünmemiz gerekiyor diye söylemek istiyorum sizlere. Gerçekten etkilerini bilseniz, sonuçlarını bilseniz inanamayacaksınız. Şöyle ne kadar küçük doğrarsak bizim için çok daha iyi. Bu şekilde doğramamız gerekiyor. Rondodan, robottan vesaire geçirmeyeceğiz. Kabuklarını güzelce yıkıyoruz. Karbonatlı suda bekletiyoruz ve ardından bir kere daha durulayıp ondan sonrasında kullanabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde kabuklarını hazırlayıp bir cam kavanoz içerisinde kür kullanımı boyunca saklayabilirsiniz de arkadaşlar. Daha pratik olacaktır. Hani bir kere hazırlarsanız oradan alıp her seferinde sadece demleme işlemi yapıp kullanabiliyoruz. Şimdi böyle güzelce kesiyoruz ve bu portakal ya da limon kabuğuyla arkadaşlar sadece vücudumuzdaki yağlardan gitmiş olacak. Bunu düzenli olarak kullandığımızda tam 5 günde 7 kilo verdiren özelliğe sahip arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi dilerseniz yarı ondan da yapabilirsiniz. Ya da sadece tek bir tanesini de kullanabilirsiniz. Ama limon 4 mevsim evimizde olan bir malzememiz. Evet, bu şekilde bunları ben biraz daha küçültüp diğerlerini de hazırlayıp hemen geliyorum videoyu uzatmamak adına. Şimdi bunları böyle küçük doğradık. Niçin bıçakla doğrayın diyorum. Çünkü sitrik asit var. Blender ya da rondodan geçirdiğimiz zaman bütün asit rondo ya da blenderın içerisinde kalıyor. Bu da bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir demliğim var. Bunun içerisine süzgecimi koyuyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı tepeleme olarak arkadaşlar böyle ayarlayın. 2 tatlı kaşığı ya da 1 yemek kaşığı bu şekilde portakal mandalina kabuğunu koyuyoruz. Ve üzerine hemen yarım tatlı kaşığı zencefil, toz zencefilimi ilave ediyorum bu şekilde. Ve şimdi de üzerine kaynar suyumu döküyorum. Şayet bu şekilde bir kupanız, demleme kupanız yoksa çaydanlıkta da bu şekilde demleyip süzüp o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu tamamıyla dolduruyorum. Doldu. Kapağını kapatıyorum. 10 dakika demlemeye alıyorum. Evet, 10 dakika çayımız demini aldı arkadaşlar. Hemen kapağını açıp şöyle. Evet. Bizi zayıflatacak, yağlarımızı yakacak, öksürüğümüzü geçirecek, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, vücudumuza bolca miktarda C vitamini depolayacak olan mükemmel bir tarif oldu arkadaşlar. Bu tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlanabilsinler. Bunu günde 3 defaya kadar içebiliriz. Öğünlerden yarım saat 45 dakika kadar önce için.
Ve bu kürümüze tam 5 gün boyunca devam ettiğinizde 5 günde 7 kiloya kadar verme imkanınız. Bu kürü kimler yapabilir, kimler yapamaz? İçeriğinde bulunan malzemelere karşı hassasiyeti olanlar, herhangi kronik rahatsızlığı bulunanlar, hamile ve emzikli olanlar yapamazlar. Bunun dışında herkes güvenle kullanabilir arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Lütfen kendinize iyi bakın. Bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın ki her videodan ilk siz haberdar olun. Sizleri çok seviyorum. Türkan Yallovston'dan saygılar.